memasuki kiamat. Wajéb geutanyoe iman. Nyang pertama ilée, dengan apa wajéb kita imani? Ngon berdiri kiamah. Wajéb. Wajéb percaya. Tasdiqul bil qalbi. Benarkan dengan hati. Ureuëng hana patéh kiamat kafé. Ha, meunan. Geuingkar. Orang yang ingkar akan adanya berdiri kiamah nyan murtad. Karena iman, karena rukon iman. Ka saboh. Kemudian wajéb lagi taiktikeuet, tapercaya, yaitu ditiup sangkakala yang pertama. Tiup sangkakala yang pertama, mati segala makhluk. Tiup sangkakala yang pertama, nyan maté segala makhluk, isi langit dan isi bumi. Ha, i langét malaikat, i bumi manusia dan lain-lainnya. Maté. Ha, nyan sigoe tiup nyan. Sigoe tiup, maté isi langit dan isi bumi. Ha. Kemudian, pakon maté? Pakon maté isi langit, isi bumi watée geutiup sangkakala? Jaweueb, karena teukeujot. Teukeujot kon teukeujot ubit, teukeujot nyang sangat. Nyang geupruh sangkakala nyang phon, beuna maté karena teukeujot. Nah, lagée lôn umpama uroe nyan, si meunoe, nyoe asoe kitab Daqaiq. Ya, meunyoe sangkakala. Sangkakala geuibarat lagée trompet geubuet lam kitab. Karena jih trompet teutap ubit bak teumpat geutiup, besar bak ujong. Ka meunan trompet? Bak ujong nyan keuh langit dan bumi. Bak ujong trompet nyan. Ha, jadi bak geuyup lé malaikat. Apa malaikat? Israfil. Teukeujot mandum, berarti tiup nyang sangat nyan. Sigoe yup, maté mandum karena teukeujot. Nyoe keuneuk peugah ciri-ciri trompet nyan, trompet nyang besar. Kan bumi udang maksudnya. Teubayang bumi bék langét nyoe. Asoe jagat raya. Ha, jagat raya kan kutak jai. Mata uroe, mata uroe, planet-planet hina mandum idup. Bak ujong kan. Jadi sigoe geuyup teukeujot maté mandum. Nyan asoe kitab Daqaiq. Ha. Orang yang tinggal lagi belum mati, berarti na neukecuali. Na neukecuali asoe langét atau bumoe maté ngon yup sangkakala, na nyang hana maté. Nyang tinggai, nyang tinggai. Ha, toh nyang tinggai. Peuruh geutanyoe. Makna tinggal belum mati ngon tiup nyan. Itu. Dan tiada tinggal melainkan wajhullah yang karim. Ka lé, zat Allah. Nyan makna wajhu bék wajah. Ha? Ha, Allah, diri Allah, diri Allah hana maté. Wajhullah yang karim, yang mulia. Hana teukeujot. Ka tinggai Allah. Kemudian, yang kedua, melainkan orang yang dikehendaki lé Allah Taala. Nyoe makna seubut ureuëng kan, bék teubayang keunoe. Ha, watée seubut ureuëng, watée kheun ureuëng sebenarnya kon terbenar buat kita saja. Umum. Umum. Orang. Wujud lain Allah. Ha. Insanu hayawanun natiq dalam kitab mantek. Ha. Ditakeu ureuëng roh malaikat ni. Bak bukan? Ha. Allah hana teukeujot, kekal. Na makhluk nyang neukeuheundak lé Allah Taala daripada isi syurga lagée aneuëk bidadari. Ha, hana apa-apa. Pasti kana. Bidadari kana, no. Nyan watée takheun aneuëk. Nyoe tinggai saboh saát kan takaji bidadari kiban nama na yah. Nyoe makna aneuëk bék teubayang dilahirkan lé. Karena nyoe gohlom mantong majhul dalam pikiran kita kiban lé bidadari nyan. Ya kan? Hai maksud makna kiban, apakah dia dilahirkan, apakah na ibunda, nyang meunan. Nyoe maksud aneuk bèk nisbah dilahirkan ilèe. Lagèe kheun aneuk Adam. Ha, teutakheun aneuk Adam kon aneuk Nabi Allah Adam. Ha, budiadari han teukeujot. Tinggai, nyan tinggai. Nyan teumasuk makhluk nyang neukeuheundak lé Allah han wafeuet ngon tiup sangkakala nyang pertama. Ya, berarti kana. Ya, budiadari, bidadari. Kana. Ya, kedua. Kemudian lom, malaikat nyang pat. Ya, malaikat nyang peuet hana wafeuet ngon sabab tiup sangkakala nyang pertama. Nyang cabut nyawa tinggal. Nyang tiup sangkakala Jibril, Mikail. Peuet droe malaikat mulia nyoe. Hai mandum malaikat mulia, tapi peuet droe malaikat nyoe tinggai. Nyang laén, malaikat nyang laén sirna, mandum wafeuet ngon tiup sangkakala. Budiadari tinggai, malaikat tinggai, wajah Allah ka pasti. Karena zat nyan zat kekal. Ngon yup sangkakala nyang keuphon. Intinya peugah-peugah nyoe wajéb dan iktikeuet latée teuh. Nyoe karena haru-hara kiamat. Haru-hara kiamat meunan. Kemudian akhir ureuëng nyang maté, nyoe kon ureuëng manusia maksudnya. Akhir makhluk nyang maté selain Allah nyoe. Karena makhluk, orang Izrail. Nyang laén hana lé. Bunoe tinggai nyang peuet. Berarti nyang lhée nyan ka wafeuet cit. Tinggai geuh nyan terakhir. Ha, watée yup phon, mandum maté. Budiadari hana berarti. Geukeuheundak lé Allah han teukeujot. Ha. Nyang paléng terakhir, nyang paléng terakhir maté, Izrail. Nyang cabut nyawa. Keu nyang terakhir, maté cit meulai peugah. Ha. Kiban tabayang, ya? Talogika, nyang yup sangkakala malaikat Israfil, ha? Lheueh geuyup nyan gobnyan hana maté. Nyang laén ka abéh, nyang peuet ka abéh. Pasti nyang lhée droe malaikat nyan geucari nyawöng lé Izrail. Ka meunan lagée kan? Ka wafeuet nyang lhée geuh, tinggai teuk terakhir gobnyan. Nyan makhluk nyang terakhir maté di ateueh rhueng bumoe nyoe. Izrail. Izrail. Nyang cabut nyawöng. Kadang meunyoe awai maté nyan toh cabut nyawöng gob tu. Ha kan? Ha, maté-maté nyan. Hana toh cabut. Nyang keu gobnyan. Nyang toh cabut tadi? Nyang cabut keudroe. Karena na riwayat, hinan lah gobnyan merasa seulama nyoe kutarék nyawöng gob. Hinan geurasa keudroe keumah. Nyang kuasa Allah ya, nyoe perkara gaib sebenarnya. Geutarék nyawöng keudroe nyan. Hai ngon keuheundak Allah. Ngon keuheundak Allah. Nyang keu malam nyoe, meunyoe gobnyan pih ka maté, ka hana lé nyoe, ka kosong mandum. Budiadari nyan hom keuheundak Allah pat neupeuduek. Pokoknya hana lé, ka habéh gadôh mandum. Habéh hanco. Hana lé kehidupan. Langét-langét hana lé, uroe-uroe hana sapeue na lé, bayangkan. Habéh, habéh, habéh total. Droe-droe geuh nyang tarék nyawöng gob, gobnyan ka habéh. Ha, kosong berarti. Nyang kiban keujadian bayang yue keudroe lé. Ha? Nyang seubeunajih pukulan beurat keu geutanyoe. Jadi tanyoe taalami tanyoe. Bèk neupike ureueng nyang ka maté hana geurasakan, kiamat geurasakan. Ilikot ka lheueh cerita, ureueng maté geukeumbalikan roh lam makbarah, lam barzah. Ka boleh? Jeuet geurasakan berarti kiamat nyan jeuet. Geurasakan, kiban haru-hara dunia, ureueng lam kubu geurasakan. Ha, nyoe kan peugah-peugah nyang mantong-mantong udép. Dan watèe nyan hana trép lé meunyoe tapeugah. Keu peue yo? Bèk gara-gara tapeugah hana trép lé, yo teuk-teuk. Hai makna yo beutambah taat nyang geuyue. Nyoe bicara lé soe nyang awai bangkét. Nyang awai maté Izrail. Nyang awai udép soe watèe geubangkét. Ha, bermula awal orang yang bangkit itu Israfil. Beda? Pasti malaikat nyang yub sangkakala lé geupeuudép lé Allah. Karena ya, dah hana soe miyueb. Ah, bèk hana soe yub. Bèk hana soe yub. Apa tu ya? Nyan han salah tapeugah logika meunan. Karena tugaih malaikat nyan kan hana beurakhé lom. Cuma geupeumaté mandum lé Allah Taala bahwa kiamat ka teujadi. Geubangkét lom. Soe nyang peurtama geubangkét? Dari jeunèh malaikat, sebab beda-beda makhluk kan. Soe dari jeunèh malaikat nyang keuphon, teuk dari makhluk manusia soe nyang keuphon, laén-laén jih. Beda-beda phon. Ha. Malaikat tiup sangkakala. Nyang keu nyang geubangkét phon. Awal-awal orang yang bangkit itu Israfil. Pakon nyang ampat? Karena pakon nyan nyang phon geubangkét. Karena meniup ia Israfil akan sangkakala yang kedua. Nah, fungsi tiup sangkakala yang kedua, menghidupkan segala yang mati. Kiban cara geuhidupkan segala yang mati, dikembalikan tiap-tiap ruh itu kepada jasadnya. Titik. Ka bangkét. Nyang ketiga nyan. Ka bangkét lom. Berarti donya ka awai geupeugah lom. Peu kheueh donya lagèe apa kiban, keu mauqif. Mauqif tempat berkumpul. Ka bangkét lom. Lheueh geuyueb sangkakala nyang keudua. Nah, geuyueb. Bangkét. Kiban cara maksud bangkét? Roh nyang bak teumpat roh geukeumbalikan bak jasad lom. Berarti meunyoe tatanyong hal ihwal kiamat, kiban nyoe tuboh lagèe nyan mantong bak. Untuk sementara ilèe kan? Tuboh udép lom karena geukeumbalikan roh. Nyang kuasa Allah. Hati lagèe nyoe tuboh tarasakan. Ka meunan lé? Cuma nyang hakikat, sabab nyan ata majhul. Untuk tabayang, tabreng-breng meunan lah. Ya, geukeumbalikan tiap-tiap roh itu kepada jasadnya. Titik. Titik. Ka saboh masalah lé. Pertama, wajéb taimani na uroe kiamat. Nyang keudua, kiban model kiamat tu sementara ka geupeugah. Soe awai maté, soe nyang terakhir maté, peuet droe nyang tinggai budia dari Allah hana maté meunan. Allah tetap tinggai bunoe. Ha, ka geuyueb nyang keudua, nyoe ka takheun bangkét. Sabab nyoe tertib geuceurita. Nyoe ka bangkét. Karena roh ka kembali kepada jasad. Kemudian meunyoe na ureuëng tanyong padum watée, nyan taneukheun bunoe. Berapa jarak masa antara kiamat ngon bangkét? Ha, jaweueb. Dan adalah antara tiup itu, antara dua tiup itu 40 tahun. Titik. 40 thon. 40 thon jarak lheueh hanco mandum, hana lé sapeue-sapeue nyang na Allah. 40 thon kemudian baru geutiup sangkakala nyang keudua. Berarti ka geubangkét. 40 thon trép. Ka kosong masa nyan. 40 thon. Tapi nyan lé kon 40 thon donya nyan. Sebab nyan ka bicara akhirat. Beda. Bahkan sangat jiôh beda. Sangat-sangat jiôh. Nyan nanti tacoba kembali lom lah tarumuskan nyan. Na lam kitab Daqaiqul Akhbar. Ka 40 thon antara tiup yang pertama dengan tiup yang kedua. Maka berfirman Allah Taala tatkala itu. Watée nyan Allah neuteubiet tutoe keu bahasa. Neukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Limanil mulkul yaumi. Limanil. Liman. Angkeuh. Tapeuleupah dua sakin. Limanil. Liman, man nyan maté nun. Tapeuleupah dua sakin. Bak kalimat al-mulku keunan aleh. Maté, ya? Nun pih maté. Meurumpok dua nyang maté, udép. Udép. Ha, meunan. Mana hantom kheun? Liman mulk, ka tinggai saboh huruf. Nyang hinoe kheun lam istilah tajwid peuleupah dua nyang sakin. Sakin tu peue kan? Maté. Sakin. Sukon, ha. Sukon kan maté. Meurumpok dua nyang maté kan manyét. Ha, meurumpok dua nyang maté. Cara peuleupah dua nyang maté nyang keu peuudép. Limanil mulku. Limanil mulkul yaumi. Nyang kheun Allah bak masa nyan. Kiban kheun? Nyoe potongan ayat sebenarnya. Bagi siapalah keurajaan bak uroe nyoe? Ya, pat raja-raja nyang barokon ipeucangklang droe uroe nyoe? Uroe nyoe pat jih? Ka meunan? Keurajaan, keurajeuen. Pat? Ata Jokowi? Teupo lom. Permasa Sekupang, keupala-keupala, pat? Nyang kheun Allah bak masa nyan, "Limanil mulkul yaum?" Maka tiada siapa yang menjawab akan dia. Soe neujaweueb hana lé sabab. Man bak watée hana soe jaweueb, geujaweueb keudroe lé Allah. Kemudian maka ia Allah jawab dengan sendirinya, "Lillahil wahidil qahhar." Bagi Allah nyang esa lagi nyang keuras, titik. Lôn nyang na tinggai, kheun Allah. Laén hana lé. Ya. Kemudian dibangkitkan lom Israfil, bunoe Izrail lah. Ma watée ka na Israfil peue haba? Maka neupeurintah, menyuruh ia Allah akan Israfil meniup akan sangkakala, akan sebagai tiup nyang keuduanya. Ah, ka beutôi. Ya, 30 thon lah. Bangkét Israfil untuk geuyup sangkakala nyang keudua. Ma watée geuyup sangkakala nyang keudua, peue teuma keujadian? Maka hiduplah segala yang mati itu. Maka dikembalikan tiap-tiap yang mempunyai ruh itu akan badannya. Ka geupuwoe roh bak badan. Alian dan dikembalikan tiap-tiap anggota yang bercerai-cerai. Hanya nyang mupok putôh-putôh, nyang meuninggai putôh-putôh, beureutoh-beureutoh. Meunang bom, dikembalikan. Meusaho lom nyang kuasa Allah. Bak keutika hidupnya. Arti watée udeb, umpama na ureuëng puntông jaroe kan? Bak masa nyan, iwoe. Ha, meunan. Iwoe lam bak that mandum. Mandum anggota keumbali. Alian bulée-bulée nyang ka takrot. Bulu-bulu nyan. Watée udeb na bulu, bulu-bulu pih keumbali. Nyang kuasa Allah. Pasti kan ka lagée wujud nyata alam kan? Hingga kulit yang dikhitannya nyan, kan pernah na nyan kulit sunat. Sunat. Ujong boh Teungku Darman, ho na. Ujong boh. Hai ngat jeulaih laju surah. Ka geukoh. Ho geuba kulét nyan. Ka mat lheueh geukoh. Geutanom. Ka brok. Geukeumbalikan. Berarti masa nyan ka lagée awai lom ka meutôb. Ka meutôb lom. Keu makna keumbalikan geujok nyang pat taputôh nyan ka geupeusaho keunan. Bèk salah muphom. Karena na pernah na. Pernah na, pernah na. Hingga kembali kulit yang dikhitannya. Dan lainnya, nyan lainnya pernah, boh ya, boh tu. Ukée-ukée nyang takoh-koh, ôk-ôk nyang takoh-koh kan bulu kan. Kembali. Ka kembali. Geutiup sangkakala keudua, Israfil ka na, habéh kembali. Maka awal-awal orang yang bangkit daripada kubur itu Nabi Muhammad. Nyoe baru jadi jeuneh manusia. Deungon geutiup nyan, roh ka kembali, ngon lom geubangkit watée. Kembali ka kembali roh kepada jasad, phon beudôh dari jeuneh kalangan manusia, Nabi Muhammad. Adam hana cit lom. Nabi Muhammad. Kemudian lheueh Nabi Muhammad sallam nyang bangkit dari jeuneh manusia yang sama dengan dia, yang sama ada dengan dia. Hai, sampai nyang hinan soe nyan? Bak kubu Nabi noh, nyang di lam Masjid Nabawi soe nyan? Nabi Muhammad phon. Nyang keudua soe? Umar. Nyang keulhèe Utsman. Ali nyang hana hinan, kan? Ya kan? Lhèe geuh hinan. Yang sama ada, yang bersama Nabi Muhammad. Nyang keunyan nyang bangkét lah. Hana jiôh ngon perkuburan Baqi nyan, Madinah. Termasuk Maimun Zubair hinan. Sahabat-sahabat. Nyang bangkét ju, nyang totong nyan. Nyoe lheueh Nabi Muhammad. Ya, kemudian lom nyang bangkét Nabi Muhammad sama yang dengan dia Nabi. Kemudian maka sekalian makhluk. Nah, baru bangkét tu bina makhluk. Lheueh Nabi ngon para-para sahabat totong bunoe. Ya, termasuk di Baqi, termasuk di Ba'la di Mekah, termasuk untuk nyang empat nyoe. Droeneuh, pat maté, bangkét cit. Kemudian lam didahulukan kepada bumi mauqif. Mauqif tempat berhenti. Ha? Watée bangkét ho tajak. Ha, jak beuet hana lé, jak beuet hana lé. Nyoe teungoh na watée jak aju. Masa hana lé kuandi. Ha. Dihalukan manusia kepada bumi mauqif. Makna mauqif dasar kata waqafa, mauqif tempat berhenti. Berarti lheueh jak dong inan. Ha, inan geukheun mauqif. Mauqif. Dari Batam keudeh si mauqif. Mama saya Batam-Batam hana lé. Ka thari. Tempat-tempat ka thari. Ka geuhalukan manusia kepada mauqif. Maka sekalian manusia, ubena manusia, ubena manusia keunan dari masa Nabi Adam keunan menuju, meusapat bak saboh teumpat. Mampu buet keunan. Ahli nyan lom, tho lom, malaikat. Malaikat keunan sijak. Ahli nyan jin, keunan cit. Di sanalah berhimpunnya, di mauqif. Dan manusia bak berjalannya. Nyoe geuneuk peugah lom model-model jak. Ha. Ha? Model kiban model jak. Ha. Beda-beda, beda-beda. Ya. Ho jak keu padang mahsyar. Padang tempat halauan nyang hana ipajoh lé mata ujong nan padang, nyang keu makna padang lé. Mahsyar, perhimpunan. Padang nyang luwah berhimpun ubena jeuneh makhluk, malaikat, jin ngon manusia. Dari Nabi Adam meunyoe manusia sampai yang terakhir. Hina keunan meusaho. Nyang hina baru lautan manusia. Ha. Berjalan kepada padang mahsyar, nyan martabat berbeda-beda. Tafawut, nya keu tafawut berbeda. Nyang bèk hana peue makna tafawut, berbeda-beda. Cara Allah neupeunampak orang jalan di padang mahsyar menuju mauqif nyan tafawut, beda-beda. Ha. Maka setengah daripada mereka itu, nyoe salah satu jih yang berkendaraan. Ya, ini pikir hana peureulèe kendaraan. Dan yaitu, toh ureueng nyang ék kendaraan, yaitu yang muttaqin, ureueng-ureueng nyang meutakwa. Ha, ureueng-ureueng nyang peubuet, peujiôh teugah, peubuet suroh Rabbana. Ha, peujiôh teugah Allah, peubuet suroh Rabbana. Nyan keuh ureueng muttaqin, bertakwa. Salah saboh ilèe bertakwa, ureueng jak beuet, ureueng seumayang, ureueng puasa. Tinggai larangan, jak beuet. Kan larangan, tinggai jak beuet kan larangan. Nyan keuh ureueng bertakwa. Cuman teuk kuota bertakwa beda-beda. Kiban kuota bertakwa tiga sibuleuen na peugoe keu jak dua goe. Ha, meunan contoh. Beda-beda. Ha, pokoknya ék kendaraan lé. Ureueng nyang bertakwa nyan watèe mekanisme meusaho u mahsyar nyan berkendaraan. Mudah-mudahan roh geutanyoe. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan roh geutanyoe. Ha. Model yang kedua, setengah daripada mereka itu berjalan atas dua kakinya. Ngon tapak ya. Jak tapak, lagèe jak tapak inoe. Nyoe keuthoe. Yaitu yang sedikit amalnya. Amai beutôi tapi dit. Nya meunan neupeugah. Sebab meunyoe amai dit tapi salah nyan hana. Hana geukira, geumeuamai na, tapi amai hana jeuet tueng agama. Nyoe nyang peugah amai geutueng larangan tapi dit. Beuo. Hah? Jarang jak beuet, jarang jak beuet. Ah. Nyan ngon tapak. Hana kendaraan. Ya kan? Nyoe model yang kedua. Na ureueng nyang tapak. Mudah-mudahan bèk roh geutanyoe. Tabandeng nyang keuphon. Dan yang keulhèe, setengah daripada mereka itu berjalan atas mukanya. Gimana atas muka? Nyoe ya. Soe ureueng nyan? Segala kafé yang meninggai hana seulamat iman. Nyan bèk tatamah ilèe lagèe meutuléh tapeugah. Kiban keuadaan mahsyar nyang geupeugah mata ureueng nyan bèk tapeugah ilèe. Nyoe lhèe boh model berjalan. Kendaraan, jalan kaki, ngon muka geuhu ureueng kafé. Geutanyoe keudua keulhèe bèk roh, beuroh nyang keuphon. Meunyoe han roh keuphon bèk roh keulhèe, nyang keudua ka mada. Nyang meunan. Hai ka tateupeue meunyoe tanyoe dit amai tatamah, bèk sempat jak ngon gaki jameun. Ukeue tu nyang meunan. Teungoh na watèe, teungoh na watèe peubuet amai. Beugöt beuleu, beuleu beugöt. Nah, dua macam. Ka. Dan setengah riwayat bahwasanya manusia berjalan kepada padang mahsyar. Nyoe mantong kaifiat berjalan, tapi riwayat nyang laén. Ha, kiban geujak. Bak saboh riwayat berjalan kepada padang mahsyar, tafawut, berbeda-beda. Maka setengah daripada mereka itu berkendaraan, dan setengah daripada mereka itu berjalan kaki, dan setengah daripada mereka itu orang yang berjalan atas muka, dan setengah daripada mereka itu orang yang ia atas rupa kera. Ya. Nyoe nyang beda ngon riwayat likot. Riwayat likot hana peugah rupa kera kan? Ha. Arti kan, kelompok phon ureueng mutakin amai geuleu, meunan. Kendaraan. Kelompok keudua, gobnyan mutakin, tapi amai geudit. Jak ngon tapak. Ureueng nyang keulhèe, gobnyan kon bertakwa, kon meuiman. Amai nyan jak ngon muka. Nyoe kiban model lom nyang muka keudeh jeuet keu bui, kera. Kera. Siben, siben. Ya. Bu. Bu, bèk bui, bu. Kaya bu. Kiban. Ha, sebahagian mereka itu orang ia atas rupa kera. Bermula mereka itu atas rupa kera orang yang berzina. Hai, mesti kan jak cit wajah geuh kon hibu, bu. Karena geumeuzina. Nyoe teulepas lé na geutaubat ngon hana. Sebab meunyoe geutaubat ka geupeuampon. Artinya ka pasti nyang hana taubat bak berzina. Ha, meuninggai geuh. Nyan rupa nyan jeuet keu kera, bu. Dan setengah lom daripada mereka itu, nyoe mantong berjalan, orang yang ia atas rupa babi, nyoe baru bui. Bermula mereka itu atas rupa babi, mereka itu memakan akan yang haram. Ya. Soe na. Nyoe lôn peugah, bèk meunan. Meunoe. Ha, nyoe lôn peugah hareuem bacut. Hareuem dua model. Hareuem nyang pertama, cara teumeung raseuki hana haleue. Hareuem. Ya. Nyang keudua, barang nyan adalah haleue. Bak tapeulaku jeuet keu hareuem. Ha, nyoe. Jih cit nyan. Rhah eungkôt umpama, eungkôt sie. Bak syarak hana paih. Ka pajoh hareuem cit nyan. Bui ka pasti hareuem. Diri barang hareuem, saboh model hareuem. Hareuem nyang keudua, diri barang haleue, cara teumeung icu-meucu, peungeuet gob. Ka hareuem, eh? Ya kan? Paksa tagob, kon hak droe geuteumeung. Barang haleue. Hareuem cit dua macam. Baru macam nyang keulhèe, barang nyan haleue, cara teumeung haleue, watèe peulaku hana haleue, hareuem. Nyoe roh, watèe geubangkét teungoh jak padang mahsyar u mauqif, nyan muka geuh keu beuntuk bui. Nyan makna nyang makan hareuem. Riba ka roh keunan, karena riba kan haleue. Hai diri barang, diri barang kan lé. Cara teumeung riba hareuem. Berarti kon hareuem barang, hareuem cara kerja. Beda-beda kan? Hareuem cit. Kemudian, keu judi, judi. Tu main judi. Nan doa contoh main judi. Buka, deungoe lôn peugah. Real Madrid main ngon Barcelona. Kan buah contoh, pernah nan doa. Tebak skor. Ikira Barcelona, kubi poin sineuk. Bèk lé-lé. Bayu-bayu i macam. Nyan jih cit. Hanjeuet. Karena karoh, karena akad bak awai. Terus, ha. Nyoe kon yak santai-santai gob, ya kan? Ha, tobat aju nyoe teungoh na watèe tobat. Ya kan? Muka pun. Nyan bèk masalah muphom hareuem. Ya. Kemudian lom setengah daripada mereka itu buta. Buta nyoe. Nyang kiban keusoe nyan. Bermula mereka itu watèe jak bak padang mahsyar u mauqif nyang buta, nyang zalim bak huköm. Nah. Zalim bak huköm, toh zalim bak huköm? Zalem meuaniaya ngon huköm nyang ka tateupeue. Ka tateupeue meunoe nyan hanjeuet tapeubuet cit nyang zalem lam huköm. Buta, watèe nyoe, bèk lé, nyan hi roh tanyoe. Sang nyang gli teuh ka meunan keudua. Aleuh muka bui, mata buta lom. Jangan tapak lom. Kata neupeugah meunoe mandum roh. Ha, mandum roh. Thom. Ka, ka? Nyang buta watèe geubangkét jak mukis padang mahsyar nyan adalah ureueng buta. Toh beuntuk ureueng buta watèe geubangkét, mereka itu nyang zalem bak huköm. Kemudian lom siteungoh daripada mereka itu tuli kleuh. Ha? Kiban kleuh. Dan keulu bisu. Soe ureueng nyan nyang memang bisu ngon kleuh? Itu ureueng nyang ajib deungon ilmunya. Nyambung. Ajib heran kepada ilmu nyang na. Seolah lôn nyang jeuet wakah jih. Kan bong ajib. Ajaib kepada ilmu. Kamu na, ha? Heran kepada diri malong le ilmu lah. Hal yang setengah daripada mereka itu orang yang memamah ia orang akan lidahnya. Mamah, mamah keu mamah. Kap-kap lidah. Dan mengalir nanah. Itu bila noh labah. Bak mulutnya. Soe ureueng nyan? Bermula mereka itu orang yang berwa'id, yang bersalahan segala amal mereka itu akan perkataan mereka itu. Ipeugah meunoe, ipeubuet ka meunoe, eungkot jaroe. Engkeu geuibaratkan kap-kap lidah. Karena watèe lidah im tutoe, nyan hareuem, nyan hareuem. Nyang peubuet nyoe. Nyang keu meunan watèe bangkét kap-kap lidah teubiet lanoe. Nyan soe-soe hana. Ya kan? Ha, watèe keu gob hareuem, watèe keu droe teuh. Peubuet. Nyang meunan, ha? Gob tapakai jak beuet droe teuh tan tajak. Kap-kap lidah. Hana geupeubuet keudroe geuh. Ya? Beriwad yang bersalahan, meubeda segala amal mereka. Bak peubuet mereka itu berbeda akan perkataan. Buet laén, tutoe laén, ya kan, meunan. Hal yang setengah daripada mereka itu orang yang terpotong dua tangannya, hana jaroe. Dan kakinya, hana aki. Ka keu bugam nan. Aki hana dua, jaroe hana dua. Kan lagèe boh mamplam nan, bulat. Bermula mereka itu boh mamplam, orang yang menyakiti jirannya. Jiran, tetangga. Hana gak sesama. Jiran tetangga, 40 bloe rumoh uneun, 40 bloe ui, 40 bloe ukeue, 40 leukeue. Kayaknya ke jiran lah agama lah. Pakai. Menyakiti, menyakiti kan macam cara. Tapuok boh jangkot rumoh, mubée jiran, sakét até, menyakiti nyan. Nyoe pajoh-pajoh luwa, bée por. Menyakiti mana? Keu menyakiti rasa gih hai bloe, menyakiti reubai, meunyoe boh dri rasa gih hai bloe, teupeh menyakiti cit. Macam-macam lah. Hai biarpun hana tasengaja. Teusakiti. Nyambat nyan ureueng nyang watèe geubangkét teuh kiban? Lagèe arèe. Aki hana, jaroe hana dua. Hal yang setengah daripada mereka itu adalah disula atas pohon kayu. Disula, ipanggang. Isok tu. Isok lagèe bui, ha? Punggong geudah tusuk kan, sula. Ha, lagèe bui peue, bui kaleng peue nan jih? Bui guling. Meunan sula. Bahagian mereka itu watèe jak padang mahsyar menuju mauqif, disula atas pohon kayu daripada neraka. Oh, kan bak kayèe neraka. Bak kayèe neraka na saboh jeunèh, bak kayèe neraka nan jih. Peue nan hari? Hah? Hukum. Kon, nyang lam surah Al-Fatihah tujoh boh hana huruf, keunan lôn peugah? Tujoh boh huruf nyang hana meurumpok lam Fatihah. Na teuingat mantong, ya? Nah. Nyang keuna makna mandum huruf nyang pakon hana lam Fatihah, kan? Zakkum, nyan huruf zo. Zo hana lam Fatihah, kan? Cit seutang ma, na. Huruf zo na. Rumoh ra, rumoh ra na titik. Lam Fatihah na? Hana, tapi watèe tabaca dum. Siratal ladzi. Nah, kan? Zai geumaknakan lé Imam, dha nyan geumaknakan lé Imam Ghazali zaqqum. Barang siapa yang baca Fatihah hana rôh huruf zai nyan lam Fatihah, terpelihara daripada bak kayèe pohon neraka, geukheun zaqqum. Ha. Kiban model ureueng martabat watèe jak padang mahsyar menuju mauqif di ateueh pohon, geusula di atas pohon kayu daripada neraka, bermula mereka itu orang yang mengadukan manusia kepada sultan. Ha. Mengadukan manusia kepada sultan. Titik. Sultan pemimpin. Raja. Tak, kan mengadu, tak adu, hai ketua permasalahan, Teungku jih meunoe-meunoe. Kan nyang mana? Ipupok masyarakat ngon ketua. Nyang ureueng nyan. Nyang mana mengadu, iadu. Nah, kan? Inoe kan, ya? Penjilat. Nah. Adu domba. Adu domba. Sultan kan pemimpin. Ya. Iadu. Nyang pemimpin pasti ngon rakyat. Iadu rakyat ngon pemimpin. Pakai tu. Nyang ureueng nyan watèe singoh geujak, nyan isula ngon pohon kayu neraka. Kiban jak hom ka keunan. Ada peugah watèe diadu kan, bèk teuadu ureueng nyoe. Watèe iadu. Muphom kan? Watèe ipeupaké masyarakat ngon kepala-kepala, ketua-ketua. Bèk teuikot ngon ipeupaké jih. Geutanyoe hana. Ut laju. Paké tu. Tatamah lom. Siteungoh daripada mereka itu orang yang terlebih sangat busuk daripada bangkai. Leubeh brôk daripada bangkai. Ureueng nyang seulaén daripada keucakap bunoe, nyang watèe jak bèe leubeh brôk daripada bèe bangkai. Seulaén nyang keucakap-cakap bunoe. Nyoe saboh riwayat meunan. Ha, mandum. Nyoe model. Nyoe nyang peureulèe peugah, mudah-mudahan ngon tateupeue nyoe kan. Bèk roh geutanyoe meunan. Cara bèk roh geutanyoe meunan, jinoe kon na takot. Bèk buta teuh, bèk muka buet, bèk muka keura kan. Bèk itula, nyang keu ata-ata geupeugah bunoe keu ureueng-ureueng nyan. Pinah roh yue meunyoe roh keunan, pinah roh yue. Na taadu gob bèk roh lé adu tak lakèe meu'ah, ka jeuet tapiôh. Alèh nyan pajoh hareuem na lawét nyoe ka jeuet piôh, taubat. Alèh nyan peutalong bunoe. Nyang bak huköm, bak abah geupeugah meunoe, bak buet geupeugah meudeh. Ka jeuet bèk lé. Kemudian bermula mereka itu yang berhadap oleh mereka itu atas lezat, berhidup. Imudép lam donya. Nyoe mantong nyan cit, bermula mereka itu orang yang berhidup oleh mereka itu orang atas lezat dan syahwat. Nafsu, adoh peutrôt nafsu. Hai nafsu bèk teuntang teuk nafsu, nafsu ngon ureueng inong mantong meunan cit. Meulezat-lezat ngon donya. Ha, kiban ma ureueng nyan. Dan menegahkan oleh mereka itu akan hak Allah Taala, hak Allah Taala hana ipeubuet daripada harta. Hai lagèe zakeuet, meunegah, seudeukah. Ka meunan hak Allah Taala, meulezat-lezat ngon harta nyan. Hana iberikan oleh mereka itu kan hak Allah Taala daripada harta mereka itu. Nyan kiban model ma? Oh, nyang meubèe bangké bunoe ka beutôi. Bak geupeugah kurong. Padahai lam kurong nyan ada geuboh kurong hana sulit tapahami. Nyang meubèe badan, bèe bangké, leubeh brat bangké, nyang keuh ureueng nyang meulezat-lezat udép geuh, sehingga bak meulezat nyan hak Allah Taala hana teumeung tunai. Ha, meunan. Jadi bèe bangké leubeh brat daripada bèe bangké. Ka. Kemudian lom setengah pada mereka itu orang yang memakai jubah yang berlumur dengan minyak tanah. Oh, keudeh pakai bajèe jubah, tapi berlumur ngon minyak tanah. Nyoe hideh, hideh. Bak mauqif bunoe, bak berjalan. Oh, soe nyang donya. Bermula mereka itu ahli takabur. Sombong. Nah, bèk takbir nyan, nyang salah kheun tu. Nyang bacut ni kheun takbir, takabbur. Teukabu. Sifeuet teukabu ria teumeu'ah, disinan ramé ureueng ceulaka. Nyang keunan. Ha, ureueng teukabu, sombong. Sombong harta embong, embong ngon jabatan, embong ngon ileumèe, ha? Embong ngon pangkat. Di watèe singoh geubangkét, watèe jak, pakai bajèe jubah berlumuran ngon minyak tanah. Dan takjub. Takjub muphom kan? Ha? Lôn, lôn. Hireuen pada diri, pakon lôn le that ileumèe, pakon lôn ék kujak buet nyan. Beda teukabur ngon takjub. Hireuen, eh? Alian dan bermegah-megah. Bermegah-megah. Nyan dah rumoh. Peumegah-megah droe. Ngon ituri lé gob. Ha, ngon iteupeue lé gob. Peumegah-megah droe. Dan ini hasad titik. Nyan ka abéh lé model-model martabat ureueng kan. Lheueh geubangkét bunoe ka abéh beudôh, nyan nyang meukabu sampai nyang ka geuatô nyan mantong teungoh jak. Berjalan menuju berkumpul kepada mauqif. Bak teumpat berkumpul. Teumpat lheueh berkumpul nyan teuk baru jak lom. Teumpat-teumpat pertemuan lah inoe bahasa jih. Nah, nyang bak jak nyan ka meunan. Mudah-mudahan bèk-bèk droe geutanyoe daripada nyan. Nyoe kheueh geukheun hasyar perkumpulan yang disebut di sini ialah nyan salah satu daripada nok hasyar nyang gohlom peugah laén. Berarti keuneuk peugah meunoe. Salah satu bahagian daripada hasyar, yaumil hasyar, yaumil berkumpul, salah satu jih bahagian nyang keu teungoh peugah model-model ureueng bunoe. Nyan baru saboh bahagian. Nyang kendaraan, nyang tapak ngon muka, nyan baru saboh bahagian nyang cekak-cekak bunoe. Bahagian daripada hasyar. Pasti na laén lom, tentang hasyar na laén lom. Ha, hasyar berkumpul. Nyang itakheun mahsyar. Hasyar melakukan perkumpulan. Mahsyar tempat berkumpul. Tempat ureueng. Nyan baru saboh model berarti.